Ah, sige, sige, sige. Sige na, sige na. Pasensya na, boss, ah. Ah, sige. Sinabihan na naman ako ng mga commissioner.